Lak zin dórforór, ze duk foór, eddine fara zaigói faribá, áñçiyóre fara zaigói faribá ekule. Hotá buijjó né? Deri nái. Bangal sorkare tuáñrare ósibo hoçé zor buli hoiyóre. Ke tuáñrattú e sula dec azad ói giyói de zaigói faribá de. Kiyólla mokale mokale zodi bana, 50 zon, 40 zon zodi larái eçe ódde óile hoçé, uçó Gujjat, Afokor Dhalat, Coktot, Coktor Hañsat. Hétti zodi Mok aái no faredde óile, asé de Mok, ín morsura háite no kulaibo. Ín hoggúa Mok kula óile biccác goró na tuáñra. Hoggúa Mok. Guñça Mondhúr mazé, guñça Busidongor mazé 1000 Mok no táibo de, bonduk dóijje de, 1000 Mok no táibo. Hédun no. Ítarattu uçe hodún, uçe hodún, uçe hodún, guñça decót agagura ítara fain gorér buli hoiyóre di aiccé de none. Tuáñrattú yó hók no bone né? Háre loi sai táikko de. Kiyólla sai táikko? Hoóidde untí maiyottekor matát zaiyóre zodi hodún maincé tíyo, gañçor gurat, Afokor Dhalar matát hodún zaiyóre zodi tíyar dóile, baki manúic. Eçe bútore yián tuáñró. Aikká bolo to ikká yián tuáñró. Kiyá? Zintú aiyér yó tíya táikko dóile larái yó solok bútore tuáñr beggín. E sular mazé dol loi, suri loi, nojuwan ókkol ziín asé, bura ókkol ziín ohazor asé, 50 farai giyói de ziín asé, 60 farai de uddá lorhá lorhá boi táikke de ziín asé, híinore bum bañdí di diyóre gorgorai de onaikká. Moitto no saibo, híinottú Arkanor maincóttu moitto tutulo niyot nai. Hódar kosom, 2000 bosór táibolla niyot bekkúnottú. Moitto no saibo. Kucíc goró. Aijjó uddá thaim asé. Ehón beci zuit óiye de, ítara bekkúa manúic siñçi giyói de étolla. Bekkúa tarár manúic siñçi giyói, taráttu manúic hom fori giyói. Yíanolla buli ere tará beci tokolifot ói giyói de. Aijjó thaim beci asé, át goró militeri loi aró. Militeri loi aró át goró. Tui ena bole elaka yián tutuaile eri di fela, tui kiyá no udda saisi, yián añára tore saf gorí diyum. Añárattu kuñça azad gorá no forer, añára azad gorí rai no fariyum dec yián. Añára yiánoré azad gorí rai no fariyum. Kula hala añárattu hukuk loi hók faa foredde. Kiyá rai no fariyum de? Duwa manúic eddoilla táito, háitto. Duwa part eddoilla táito, háitto. RSOr bútore 20 part, só part, 14 part háwar uore, sair part dhahait, dui part koumor ham gorér, ek part marketot zai, moidanot zai, inde no zai, imen gorér, ar part zaiyóre ham gorér. Ítara nize baze hoór, añára hoidde no hotá. ARSAr manúic ziín asé, híinore akser 1 bosór, 2 bosór, 3 bosór uddá górot no aiyér, atikká aiccé dóile dóriyóre Bangladec sorkarore gosái der. Ó sair part uggúa Bangladecor anane kanase kanase duñrer hoidde dec sára ókkol, lawaris ókkol, íine dóriyóre gosái di félaiye, tuli di félaiye. Tó duwa manúic ek part nai. Duwa manúic. Organizationor uzu zaiso. Zibáye ziyán dóijje híbaye yián loi zindigi bosór. So, Burukor mazé Thungkin sáb zibá asé, híba raza óiye dé, aijja añctho 10 bosór, 15 bosór fán, híba razattú no foré. ARU mazé Okaruddin sáb mori giyói, yá íbar bái uiththé. Híba mori gilé goi, hítarar fuain fuain uçíbo, warna noóile Rengunot uggúa bái asé dé, híba uçíbo, endilla. Ar héndilla oinno oinno part ókkol ziín asé, Amerikar mazé dekór, íte morile ítar fua, ítar fua morile ítar fua, ítar fua morile ítar fua, endilla uçíbo dé. Uggúa duwa part edde zar, ekku dilla nái. Tuáñralla ham gorór hoódde iín 99%